Alakali ni shee buɣili mali Lahiʒibu bo m-bɔŋɔ ka ninsal ku mi ni yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mal o naanda. M ba chandi buɣa ti bi chaŋ nyami n zo alaafee lana a ni boma n-niŋ ma m ni yuma anii m-bala. Saluunsi chaŋ ashibiti ka bɛ yɛn ni o malila puli chira ayi chana ata. Fajiba, bɛ a yi dali maa, man zinso bɛ o ti niŋ kala tooni. A mi chani soli ka na bi paagi a paabu shee, a bi yɛli ni di wuma. N sɔrɔ maa di paaya tariga maa ti ʒiya saha shɛli m pa n-dɔɣi bia. A nya ti yiŋɔ buɣili maa, man ni kpɛli. Bɔyili chɛ ka yɛlli paagi ninsala, ka o bi kumdi so yuli, ka kumdila Naawuni yuli, ka yɛlli paagi so, ka ŋun zaŋ ti jɛlla buɣili, o tamya ni Naawuni n-nyɛ Chɛmpaŋ Naa. Alakali ni shee buɣili mali. Kpaaro, a ti nya ka India yɛli yɛtɔɣa hali ti ni na hii! To nimmoo laɣisi ka o yɛla maa, man je. Ma zaŋ soli. Kpaaro. Dɔɣim ŋuna Naawuni n-tiri dɔɣim, ka chɛ kpɛm kani ka bɛ bi kpɛm. Ka bɛ yɛli ni dɔɣibu maa di yirila doo ŋɔ sani na bee di yirila paɣa ŋɔ sani? Yi ni chani maa, bɛn yɛliya ka yi woligi ti ma. Amaa Naawuni zuɣu, a nya bia maa yi bi labina, 92 binshɛɣu ni naa niŋ dagbaŋ di kpe ni labi niŋ. A nya ban guhi li je. N sani lan tabisi a bi malila yaansi, din ka m baɣa yili ŋɔ, n ŋmanila pakurugu. Eh, adai, boli bahi na maa ya yuasi ŋɔ. Najimi, wuba baa ba tumi wɔ fie ha. Naawuni ni bi ti ti bidigu maa, a di bɔri kom ni a niŋ buɣiduɣu ni, ka saa ti mi maa zaŋla buɣiduɣu yɔri o yu. To din chɛ ka m bɔri ni n zaŋ n yaaŋɔ maa n-chaŋ ti leei yo ka m mani ni a ma ka ti nya viligu ka di tiligi. Alakali ni shee buɣili mali, alakali ni shee bi yi chihili, alakali ni shee bi yi chihili, alakali ni shee buɣili mali.